מ'האלט אויף סמך ט' עמוד ב', all the way אונטן. לאמיר גיין, אמר רב. דאס איז א המשך, די ערשטע part איז א המשך פון מארגן, א המשך פון נעכטן, איז די נעכטן האבן אונז געזען אז בעצם איינער פארקויפט א פעלד איז included די ביימער זענען included. יעצט חוץ צוויי מיני ביימער זענען נישט included, די די חרוב א די חרוב וואס איז מורכב און א סדין השקמה, זיי זענען די ביימער וואס זענען צו גרויס, זיי האבן א שם בפני עצמו, זיי האבן א גבול בפני עצמו, זיי זענען נישט included אין א purchase פון א פעלד, אפילו גראדע ווען מען זאגט יבחר מה שבתוכה, עס גייט נישט העלפן, יבחר מה שבתוכה גייט include ן אנדערע זאכן, נישט די צוויי גרויסע ביימער, פיין, יעצט אונז האנדלען דא איינער וואס האט געזאגט לבר מאילנא, ער פארקויפט ער פארקויפט זיין פעלד, אבער נישט די ביימער. so נעכטן האבן מיר געזען וואס וואס אויב איז דא פארשידענע אנדערע מיני ביימער דארט, אבער לאמיר זאגן ס'איז דא דארט plain ע ביימער, ס'איז דא דארט cherry trees מיט apple trees, וואס זיי נארמאל גייען מיט מיט א פעלד, ער האט געזאגט לבר גייט עס נישט מיטגיין, אפילו אונז האבן געזען נעכטן אז ס'גייט נישט מיט ווייל איך האב עס excluded specifically, מכל מקום די גמרא פארשטייט אז אויב ס'איז זייער קליין גייט עס יא מיטגיין, א בוים מיינט מען א גרויסע נארמאלע גוטע בוים, א גרויסע פעסטע בוים, א קליינע פיצי בוים גייט נישט מיט, גייט גייט אפילו אויך אפילו איך זאג זאל נישט מיטגיין גייט אויך מיטגיין. אמר רב כל שעולין לו בחבל הוי שיעור, כל שאין עולין לו בחבל לא הוי שיעור. ווען איינער זאגט לבר מאילנא איז אזוי, אויב איז עס אזוי הויעך און מ'דארף ארויפגיין מיט דעם מיט א שטריק, און אזוי נעמט מען אראפ די פירות, איז דעמאלטס נאר אז נאר דעמאלטס האב איך עס געמיינט איבערצולאזן, אבער די ביימער וואס מען קען reach ן די פרוכט אפילו אן א שטריק, אזא בוים גייט יא מיטגיין. again, מען רעדט אין א case ווי ער האט specifically געזאגט אז ער exclude פון די sale די ביימער, זאגט רב אז וועלכע בוים איז excluded נאר א בוים וואס עולין לו בחבל, אבער א בוים וואס עולין לו בחבל איז נישט. דייני גולה אמרי, דייני גולה זאגן, ניין, נישט דאס איז די שיעור, די שיעור איז כל שהאוהל כובשו לא הוי שיעור, כל שאין האוהל כובשו הוי שיעור, ולא פליגי בדיקלא ובאילנא. איז דייני גולה געבן א אנדערע שיעור, א אנדערע שיעור פאר די שיעור, אז וואס, וואס איז די אנדערע שיעור? די אנדערע שיעור איז אז אויב ס'איז א ווייכע קליינע ביימעלע, אז ווען די ווען די אקער אייזן bump ט אריין אין אים בייגט ער אים אראפ און און ער צעקוועטשט אים, דעמאלטס איז א קליינע בוים, אזא בוים גייט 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 ווען זיין included אפילו איך האב specifically excluded ביימער. ס'גייט מיטגיין ווייל דאס איז נישט קיין בוים. אויב ס'איז א גרויסע בוים וואס עס וועט כאפן א זעץ, ס'וועט זיך אפשר אפילו צוברעכן, אבער ס'גייט זיך נישט בייגן, meaning ס'איז א גרויסע פארטיגע בוים, אזא בוים גייט די פון די בוים רעדט מען, זאגט די גמרא אבער לא פליגי, בעצם נישט קיין מחלוקת, ס'איז צוויי אנדערע מיני ביימער. לא פליגי דדייני גולה מיט רב, הא בדיקלא הא באילנא. יעצט לאמיר אנהייבן פון די צווייטע, די אילנא איז פשוט, מען רעדט פון א עפל בוים, א עפל בוים איז נישט קיין הויכע בוים אפילו ווען ער איז פארטיג, און די שיעור פון יעדע בוים האט נישט מיט height, ביימער ווערן נישט העכער זיי ווערן גרעבער, די rings יא, ביימער די עלטער זיי ווערן ווערן נישט גרעסער, meaning זיי ווערן נישט זיי ווערן נישט העכער זיי ווערן גרעבער יעדע יאר, איז די שיעור פון א נארמאלע בוים איז אויב די עול איז אויב די עול איז כובשו די עול איז אינו כובשו, אין אנדערע ווערטער אויב איך האב א פעלד און איך האב apple trees און cherry trees און כל מיני ביימער און orange trees און איך זאג אז איך exclude די ביימער וואס ווערט excluded איז א בוים וואס גייט זיך נישט בייגן, א בוים וואס אפשר צובראכן ווערן אבער גייט זיך נישט בייגן, א בוים וואס וועט זיך בייגן גייט זיין included anyway. יעצט איז דא איין בוים וואס ווערט נישט גרעבער ער ווערט העכער און דאס איז א palm tree, וועגן דעם איז גייען אמאל אין ארץ ישראל זיי ווערן משוגע משוגע הויך, ממש מען דארף ארויסגיין מיט מיט גרויסע ריזיגע machines עס אראפצונעמען זיי ווערן זייער זייער הויך, און וועגן דעם איז דארט וועט טאקע זיין די שיעור אז מען גייט ארויף מיט א שטריק, מען גייט נישט ארויף מיט א שטריק, דאס וועט זיין די שיעור ווען איינער האט דיקלא און ער זאגט לבר מדיקלא און ער האט זיך ווענדן א דקל וואס ווערט העכער, דאס איז פיין. יא, זעמיר גוט? זעמיר קלאר? פיין. בעא מיניה רב אחא בר הונא מרב ששת. okay, באלד אויף איינעם מיט אלף. בעצם מ'האט געענדיגט מיט די מיט מ'האט נישט געענדיגט, אונז זעמיר ווייטער אין די סוגיא, דאס איז שוין די דריטע הלכה יעצט בעצם אין די סוגיא, און די נושא דא איז, וואס איז אויב איינער פארקויפט א פעלד און ער זאגט חוץ פון א געוויסע בוים, so אונז האמיר פריער געזען אז די rule, די rule נארמאל איז אזוי, אלע ביימער גייען מיט, כ'פארקויף דיך א פעלד גיי מיט די ביימער, חוץ צוויי מיני ביימער, סדין השקמה און א חרוב וואס איז מורכב, פיין. יעצט אונז האמיר יעצט discussed וואס איז אויב ער זאגט חוץ מאילנא אדער חוץ מדיקלא, און ס'דא דארט, און זאגט רב און דייני גולה זענען ביידע מסכים אז די קליינע ביימער גייען מיטגיין anyway, אפילו איך האב געזאגט חוץ. די קליינע ביימער גייען מיטגיין. יעצט גייען מיר צו אן אנדערע הלכה. א שאלה. אונז האבן געזאגט אין די משנה אז א חרוב מיט א סדין השקמה גייען נישט מיט, בעו מיניה רב אחא בר הונא מרב ששת, חוץ מחרוב פלוני חוץ מסדין פלוני מאי? אותו חרוב דלא קנה ש. okay, לאמיר. דא איז דא א פעלד. אין דער פעלד איז דא זיבן חרובים. יעצט, איך האב דאך פארקויפט די פעלד, וואס די הלכה? די חרובים גייען מיט? ניין, די חרוב גייט נישט מיט. די עפלעך גייען מיטגיין, די cherries גייען מיטגיין, די חרוב גייט נישט מיט, ווייל עס איז א שם בפני עצמו. א סדין השקמה גייט אויך נישט מיטגיין. יעצט, איך האב זיבן, זיבן, זיבן חרובים. זאג איך פאר דעם, פאר דעם purchaser, פאר די buyer, זאג איך אים אזוי, איך פארקויף דיך מיין פעלד, און איך include נישט יענע חרוב. יעצט, זאג גארנישט, ווייל ווייל כל המוסיף גורע, בעצם די חרובים גייען נישט מיט. so דאס אז איך האב specifically גע point אויף יענע חרוב, די דריטע חרוב, האב איך יעצט מגלה דעת געווען און געזאגט okay, איך פארקויף דיך אפילו על פי הלכה גיי נישט מיט די חרובים, איך פארקויף דיך יא, חוץ פון יענע, וועגן דעם האב איך אויסגערעדט, ווייל פארוואס דארף איך עס אויסרעדן? ס'גייט נישט מיטגיין anyway. איז פון דעם אז איך האב געזאגט חוץ, גייט עס בעצם work ן against מיך, און דאס גייט על כרחך יא include ן די אנדערע זעקס? אדער נישט? meaning אזוי, זאג גארנישט, אויב איך זאג גארנישט גייט נישט מיט קיין איינער פון די, גייט מיטגיין די פעלד, די עפלעך מיט די cherries, אבער די חרובים גייען נישט מיטגיין, מיט דעם וואס איך האב געזאגט האב איך געמאכט ערגער, נישט דאס איז די שאלה. בעו מיניה רב אחא בר הונא מרב ששת, חוץ מחרוב פלוני, חוץ מסדין פלוני מאי? אותו חרוב דלא קנה שאר חרובים קנה, או דילמא שאר חרובים נמי לא קנה. אמר ליה לא קנה. ער האט גארנישט, ער האט גארנישט געטוישט. סתם, פארוואס ער האט אויסגערעדט האט ליב אויסצורעדן זאכן, אבער עס האט נישט, עס האט נישט יעצט, ער האט נישט יעצט מגלה געווען אז ער מיינט צו פארקויפן מער ווי ער וואלט ווען נארמאל פארקויפט. איתיביה, חוץ מחרוב פלוני, חוץ מסדין פלוני לא קנה. ס'איז דא א ברייתא וואס זאגט אז אז ער האט נישט קונה געווען, אויב ער זאגט אויב מ'זאגט חוץ מחרוב פלוני האט נישט קונה געווען, נו, איז נארמאל ווען איך ווייז דיך אזא זאך, וואס וואלסטו פארשטאנען? מאי לאו אותו חרוב דלא קנה שאר חרובין קנה, עס וועט זיין א קשיא? גמרא לא, פארוואס? לא קנה מיינט ווידער לא קנה גארנישט, אמר ליה לא אפילו שאר חרובין נמי לא קנה, תדע איך וועל דיך זאגן אפילו א ראיה, meaning נישט קיין ראיה פון א אנדערע source, א logical ראיה, אז וואס? דאילו אמר ליה שדה מכירא לך. חוץ משדה פלונית, ההיא דלא קנה אחרנייתא קנה, אויב נישט, meaning, ער שטעלט זייער שיין אוועק, די משל איז א beautiful משל, ער זאגט אזוי, דא דא א פעלד, על פי הלכה קוקסט אריין אין די book, וואס איז די הלכה? די הלכה איז, די חרובים גייען נישט מיט, דא דא זיבן חרובים וואס על פי הלכה גייען נישט מיט, יעצט איך האב געזאגט אז איינע פון די זאכן וואס זענען נישט included אין די sale, אז ס'גייט נישט מיט, ווילסטו מיך יעצט זאגן, פארוואס האסטו עס געזאגט? על כרחך האסטו עס געזאגט ווייל בעצם דו מיינסט יא צו פארקויפן די אנדערע זעקס, okay? זאגט ער, נעם דאס און apply די logic צו א צווייטע מעשה, איך האב פינף פעלדער דא, און איך פארקויף דיך lot four, okay, יעצט וואס בשעת מען חתמ'עט די זאכן דא, זאג איך דיך by the way, lot three איז נישט included, איז גייסטו זאגן אזוי, אה, איז lot three נישט included, איך צאל דיך א מיליאן דאלער, יעדע lot קאסט בערך א מיליאן, איך צאל דיך א מיליאן דאלער, און דו האסט אויסגערעדט lot three נישט included, על כרחך האסטו מיך אוודאי געמיינט צו זאגן אז one two און five זענען יא included. דאס איז נארמאל? איינער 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 זאגן אזוי? זיכער נישט! נישט קיין שום סיבה אין די וועלט זאל אזוי זיין. אויב ס'איז בעצם נישט included, איז דעם אז איך האב געזאגט אז חוץ יענץ, פארוואס, ווייל לאמיר זאגן יענץ איז א ירושה פון מיין עלטער באבע, און יענער וויל איך זיכער זיכער נישט זאלסט וויסן אז קלאר דאס איז נישט included, וועגן דעם האב איך עס אויסגערעדט, אבער וועגן דעם גייט יעצט די אנדערע זעקס חרובים וואס האבן נישט קיין שום שייכות מיט די purchase איז איז זיין included? הייבט זיך נישט אן. דאס זאגט ער תדע דאילו אמר ליה שדה מכירא לך חוץ משדה פלונית, ההיא דלא קנה אחרנייתא קנה, קען נישט זיין, אלא לא קנה הכא נמי לא קנה. פיין, די זעלבע conversation אויף א אנדערע מהלך, איכא דאמרי, בעו מיניה רב אחא בר הונא מרב ששת, ס'איז ענדליך, אבער לאמיר זען, ס'איז בעצם דא א סברה מחלק צו זיין. חוץ מחצי חרוב פלוני, חוץ מחצי סדין פלוני, מאי. so דא איז דא זיבן חרובים, זעלבע ווי פריער, און דא האט ער נישט געזאגט, און ער האט אים פארקויפט די פעלד, בכלל נישט די חרובים, ער פארקויפט אים די פעלד. יעצט אונז ווייסט מען וואס די הלכה די משנה זאגט, די חרוב איז נישט included. יעצט ער האט געזאגט אזוי, האלב פון די דריטע בוים איז נישט included. so יעצט זאגט די גמרא אזוי, דאס בין איך מסכים אז די אנדערע זעקס, נישט קיין שום סיבה צו זאגן זיי זענען included. so לאמיר ארויסנעמען די אנדערע זעקס פון די picture. אבער וואס איז מיט די אנדערע האלב פון די בוים? יעצט רעדסטו שוין ווי א משוגענער. meaning, האלב פון די בוים איז נישט included, און וואס איז מיט די אנדערע האלב? האלב לאזט דיך זיכער איבער א אנדערע האלב. איז דאס דאס נישט address די אנדערע האלב. און איך קויף דיך פון דא זאכן. איז וואס ווילסטו דא? פארוואס פארוואס ס'איז סאך א גרעסערע קשיא בעצם פארוואס ער רעדט אזוי, אבער די גמרא ווערט נישט נתפעל, לאמיר זען. די גמרא לאמיר זען איכא דאמרי בעו מיניה רב אחא בר רב חוץ מחצי חרוב פלוני חוץ מחצי סדין פלוני, מאי? די גמרא זאגט, שאר חרובין ודאי לא קנה, דאס זעמיר אונז מסכים, די אנדערע זעקס איז נישט קיין שאלה, הא מה ששייר באותו חרוב קנה, או דילמא אפילו מה ששייר באותו חרוב נמי לא קנה אמר ליה לא קנה. איתיביה חוץ מחצי חרוב פלוני חוץ מחצי סדין פלוני, הא שאר חרובין לא קנה, שאר חרובין לא קנה, איז די ברייתא זאגט דארט אז די אנדערע זעקס האט מען נישט קונה געווען. די ברייתא פריער, די ברייתא, די ברייתא מ'האט פריער געברענגט אלס א קשיא, אלס א ראיה, whatever you want, דארט, יענע ברייתא איז זייער פארווע, יענע ברייתא זאגט אזוי, ס'איז דא א פעלד, און ער זאגט חוץ פון איין חרוב לא קנה, וואס לא קנה? די ברייתא זאגט נישט וואס לא קנה, דו קענסט פרעגן אלס א קשיא לא קנה יענע די אנדערע יא, איך קען דיך צוריק ענטפערן לא קנה ניין מיינט לא קנה מיינט ס'גארנישט גארנישט נישט געטוישט, דא שטייט די ברייתא address ט נאר די אנדערע זעקס חרובים, וואס איז מיט די חרוב לאזט ער ליידיג, so דאס איז בעצם דאס imply ט לכאורה אז שאר חרובין לא קנה אבער די חרוב די אנדערע האלב וואס מ'האט נישט excluded פשטות איז יא included. זאג מיר מאי לאו שאר חרובין לא קנה ומה שאר בית חרוב קנה אמר ליה לא אפילו מה שאר בית חרוב נמי לא קנה תדע דילמא מסתמא מכיוון דחסיד וחסיד פלוני האי לא קנה האידך קנה אלא לא קנה הכא נמי לא קנה זאגט די גמרא די זעלבע logic ווי פריער וואס איז אויב איך פארקויף דיך lot four איך exclude האלב פון lot three okay די אנדערע איז אזוי פשוט אז one two און five איז נישט included וואס איז מיט די אנדערע האלב פון lot three איז included די גמרא מאכט אייז איז אנדערע זאך אויב איז אנדערע זאך איז נישט פארקויפט פיין. יעצט גיימיר אריין בעצם אין א גאנצע נייע סוגיא, אביסל מער א heavy סוגיא, אבער לאמיר זען. ס'האט absolutely no שייכות מיט וואס מ'האט געזען ביז יעצט, און נישט מיט אונזער פרק, גארנישט. נאר די איינציגסטע סיבה וואס מ'ברענגט עס דא איז ווייל מ'גייט דא involve ן דייני גולה, that's it. סתם מ'האט גערעדט פריער פון דייני גולה, וואס דער רשב"ם אויבן האט געזאגט אז ווען ס'שטייט דייני גולה, די גמרא בעצם זאגט אז דייני גולה זענען שמואל און קרנא. so דאס זענען די דייני גולה, זאל מען פשוט וויסן ווער זיי זענען, לאמיר זען. בעא מיניה רב עמרם מרב חסדא. so רב עמרם פרעגט א שאלה פון רב חסדא אזוי, המפקיד אצל חברו בשטר ואמר לו החזרתים לך מאה. so פאר מען רעדט פון אונזער case וואס די גמרא רעדט, לאמיר רעדן פון די case וואס איז פשוט, וואס מען ווייסט. א loan, א loan איז איך פארקויף דיך, איך פארבארג דיך טויזנט דאלער. איך פארקויף דיך טויזנט דאלער, און איז דא a few ways we could we could go about it. נארמאל פארשטייט זיך איז דא עדים. סאיז דא עדים, לאמיר זאגן עדים זעען די loan. איז איז דא א גאנצע מחלוקת אין די גמרא, מלוה בערב אין צריך בערב עדים, אין צריך בערב עדים. על כל פנים, יעצט איך קום דיך פאדערן, איך פרעג דיך ווי די געלט, קען איך זאגן איך האב דיך צוריק געצאלט. פארוואס נישט? האסט א רייכע זאך נישט צוריק געצאלט, איך האב דיר צוריק געצאלט. זייער גוט. יעצט אויב דו האסט א שטר, און אויף די שטר שטייט געבארגט טויזנט דאלער, דאס קען איך שוין צוריק צאלן. פארוואס? ווייל ווייל עס איז דא א חזקה השטר בידים הבאים. דאס מיינט אז סוף כל סוף איך האב א paper, און ווען דו וואלסט מיר צוריק געצאלט וואלסטו מיך נישט געלאזט האלטן די paper. right? ווייל בעצם איך קען דיך יעדן טאג נעמען נאכאמאל invest ן. so השטר בידים הבאים זאגט אז דו האסט נישט צוריק געצאלט. פיין. יעצט לאמיר גיין צו א פקדון. א פקדון בעצם נארמאל שרייבט מען נישט מיט א שטר, אבער לאמיר זאגן דער מענטש האט געשריבן ער האט נישט געוואלט מען זאל אים קענען לייקענען, וועגן אנדערש קען ער מסתם זאגן לאדם, יא קען זיין א כופר הכל, א כופר הכל איז פטור משבועה. איז so דא האט מען אראפגעשריבן אין די paper, ראובן האט געגעבן פאר שמעון זיין קאר, און אזויפיל קראצן און אזויפיל זאכן. זייער גוט, יעצט דארף ער אים צוריק געבן די פקדון. יעצט די, ער דארף אים נישט צוריק געבן פקדון על פי הלכה מיט עדים, עס נעמען, בעצם איז ער נעמען צו זאגן החזרתי. ווייל וועגן אין המפקיד אצל חברו בעדים אין צריך להחזירו בעדים. so בעצם איז ער נעמען צו זאגן החזרתי. די פראבלעם דא איז אז דא איז דא א paper. okay? so מצד די, דאס דארף מען גוט ארויסברענגען דא, מען זאל אויסרעדן די גאנצע זאך און נאכדעם וועלן מיר זען אינעווייניג. איז לאמיר פשוט אדורכטון די שאלה דא. מצד די די דין פון פקדון איז ער נעמען צו זאגן החזרתי. אבער דא איז דא א פראבלעם איז דא א שטר. איז דא א שטר בידים הבאים. so החזרתי טוט ער נישט זיין נעמען צו זאגן. ווייל again, ווען דו וואלסט, אזוי ווי ביי הלוואה, ווען דו צאלסט מיך ווען צוריק די געלט, ווען דו געבסט ווען צוריק די פקדון, לאזטו מיך נישט מיט א paper. יא, מיט א שטר. איז אויב אזוי, ווען דו זאגסט החזרתי, גייט בית דין זאגן, נע, נישט החזרתי. עס קען נישט זיין. ווייל עס קען נישט זיין אז יענער האט א שטר און דו לאזט אים מיט א שטר און דאס צוריק געבן. זייער גוט. הכוונה וואלסט געבעטן א receipt, יא, עפעס. יעצט, די גמרא ווייסט דאס. דאס איז נישט די גמרא, דאס איז נישט, איז בעצם step two. וואס איז די שאלה? די שאלה איז אז איך קען געבן א טענה וואס גייט נישט סותר זיין דיין שטר. וואס וואס קען איך זאגן? איך זאג החזרתי, okay? אבער לאמיר, ווייסט, forget, איך זאג נישט החזרתי, איך זאג נענתי. האסט מיר געגעבן א פקדון. די פקדון איז געווען א קאר. זייער גוט. יעצט, איך זאג אז ס'איז געווען א armed robbery, מ'האט מיך אוועקגענומען די קאר. יעצט, די armed robbery האט א איז א סתירה צו די paper ווי דו האסט? וואס איז שייכות? יא, דו האסט א paper, און איך טענה נישט אז איך האב עס דיך צוריקגעגעבן. צוריקגעבן איז א טענה וואס קלאר איז א איז דא א התנגשות פון די paper מיט די מיט מיין טענה. אבער די געניי די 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 נענטי, די אונס מיט דיין paper, וואס איז שייכות? right? so איך קען טענה'ן ס'איז געווען א אונס. און אויב ס'איז געווען א אונס, איז דאס אז דו האסט א paper נישט קיין קשיא. יעצט, אונז אבער אונזער מעשה, ווען ער טענה'ט ווען נענטי, עמיר deal ן מיט אים שפעטער, ער טענה'ט נישט נענטי. ער טענה'ט החזרתי. וויל די גמרא וויסן, זאגט מען החזרתי מיגו דנענתי, גלייבט מען החזרתי מיגו דנענתי אדער גלייבט מען נישט החזרתי מיגו דנענתי? again, פאר די טענה פון החזרתי וואס ער זאגט איז דא א פראבלעם שתוך בידים הבעיה, אבער היות ער קען זאגן נענצי און נענצי איז נישט קיין סתירה צו שתוך בידים הבעיה, איז אויב אזוי זאגט מען גייט מען גלייבן אים אז החזרתי מיגו דנענצי, אדער גייט מען עס נישט גלייבן, בעומק וואס איז די מחלוקת? ווי שטארק איז די חזקה פון שתוך בידים הבעיה? וועגן אונז ווייסן מיר אז מיגו האט זיינע limitations. מיגו זאגט נישט מיגו להוציא, מיגו זאגט נישט מיגו מעדים, מיגו מקום חזקה, מיגו מקום אנן סעדה. ס'דא כל מיני פלעצער וואס ווען מ'זאגט נישט מיגו. so מיגו קען דיך נאר נעמען אזוי ווייט. אונזער שאלה דא איז יעצט, ווי שטארק זעמער אונז נתפעל פון די טענה פון שתוך בידים הבעיה? ווייל איך האב דא א מיגו קעגן קעגן דעם, right? איך זאג, גלייב מיך החזרתי, ווייל איך וואלט געקענט טענה'ן נענצי. פיין, לאמיר גיין. דאס איז די שאלה, יעצט, אונז ווייסט מען נישט, דאס איז רב עמרם'ס שאלה וואס ער פרעגט פון רב חסדא. המפקיד אצל חברו בשטר ואמר לו החזרתי לך מאי. מי אמרן מיגו דבעי נענצי מהימן השתא נמי מהימן, ווען ער זאגט ווען נענצי וואלט ער געווען נאמן, איז אויב אזוי פארוואס? ווייל נענצי איז נישט קיין שום סתירה צו די fact, יעצט again ווען ער זאגט נענצי גייט ער דארפן שווערן, די גמרא גייט דאס address ן באלד, אבער ווען ער זאגט נענצי וואלט ער געווען נאמן, איז אויב ווען ער זאגט נענצי איז ער נאמן, קען גיי איך אים גלייבן החזרתי מיגו דנענצי, או דילמא אמר ליה שתוך בידים מיבעיא, meaning די שטר, די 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 מען זאגט נישט מיגו במקום חזקה, דאס איז א חזקה אז שתוך בידים מיבעיא, מיגו במקום חזקה לא אמרינן, אמר ליה מהימן, ער איז נאמן. זאגט ער אים צוריק okay, כ'הער, meaning אין אנדערע ווערטער האסט מכריע געווען ווי די ערשטע צד, און מ'זאגט יא מיגו דין מיגו במקום שתוך, אבער זיי מיך מסביר פארוואס, ולמה ליה שתוך בידים מיבעיא, סוף כל סוף איז דאך דא דא א חזקה פון שתוך בידים מיבעיא, דו זאגסט החזרתי, דו זאגסט נישט נענצי, דו זאגסט החזרתי, דו זאגסט החזרתי, זאג איך דיך צוריק שתוך בידים מיבעיא, זאגסט מיך וואלט געקענט זאגן נענצי, זאג איך דיך ניין ס'איז מיגו במקום אן צד, אמר ליה ולטעמיך, איך פרעג דיך, זאגט ער אזוי, וכי אמר ליה נענצי מי מצי אמר ליה שתוך בידים מיבעיא, יעצט, again, דא דא א משהו אביסל א broken telephone דא, אבער basically, ער פרעגט, ער געבט אים צוויי צדדים, און ער מכריע ווי איין צד, פרעגט ער אים וואס איז מיט די אנדערע צד, זאגט ער אים, ברענגט ער ארויף נענצי, יעצט דאס איז נישט אינגאנצן קלאר, ווייל וואס ענטפערט אים, וואס איז די conversation דא? איך פרעג דיך א שאלה, ער זאגט החזרתי, החזרתי איז דאך אוודאי נישט נאמן, שתוך בידים מיבעיא, אבער החזרתי קען זיין נאמן מיגו דבעי דאמר נענצי, זאגט ער אים וואס איז די, אבער למעשה איז דא א צד אז מיגו מקום חזקה, זאגט ער נאמן, איך קען נישט וועגן די חזקה, זאגט ער וואס איז מיט די חזקה, זאגט ער ביי נענצי אליין, ווען ער זאגט באמת נענצי, איז איז דאך נישטא קיין טענה פון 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 שתוך בידים מיבעיא, איז אויב אזוי ווען ער זאגט מיגו דנענצי איז די נענצי טענה איז איז גוט גענוג אז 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 איך care נישט וועגן די שתוך בידים מיבעיא, meaning אפשר אביסל אנדערש, די שתוך בידים מיבעיא איז נישט אזא שטארקע חזקה, דאס איז basically וואס ער וויל זאגן. אמר ליה מאי שתוך וכי אמר ליה נענצי מי מצי אמר ליה שתוך בידים מיבעיא, פיין. אמר ליה, סוף סוף זאגט ער עס אנדערש, פארוואס? כי אמר ליה נענצי, לאו שבועה בעיא. איז דאס נישט fair, ווייל וואס גייט דא געשען? לאמיר, לאמיר, אין דיין, אין דיין מעשה, ער זאגט נענצי, ער זאגט ס'איז געווען armed robbery, איז די הלכה איז, די שומרים, א שומר איז נאמן צו זאגן אז ס'איז געווען armed robbery, אבער דארף שווערן. יא, ס'איז א שבועה דאורייתא, שבועת השומרים. איז ווען דו זאגסט נענצי, גייסטו דארפן שווערן אז ס'איז געווען דא א נענצי. זאגט ער, און אבער דו ווען דו זאגסט החזרתי מיגו דנענצי, גייסטו נישט האבן קיין מיגו, אבער זאג נישט שבועה, זאגט ער ניין. הכא נמי מאי נאמן נאמן בשבועה. ער גייט, ווען ער זאגט החזרתי גייט ער דארפן שווערן החזרתי. פארוואס גייט ער דארפן שווערן החזרתי? ווייל זיין גאנצע נאמנות איז געבויט אויף א מיגו דנענצי, און די נענצי גופא וואלט ער געדארפט שווערן, איז אבער אזוי, דא ווען ער וועט שווערן וועט ער האבן אלע powers פון די נענצי, וועט עס אים ארבעטן. okay? דא מ'גייט מ'דארף ממש אניאגן. אבער דאס איז step one אין די אין די אין די סוגיא. אונז גיימיר עס נעמען צו א whole other level. אבער פשוט לאמיר יעצט מרכז זיין וואס מ'האט געזען. אונז האבן געזען א שאלה דא. אונזער שאלה איז, איינער געבט איינעם א פקדון מיט א שטר. איז קען ער נישט זאגן סתם, נארמאל איינער זאגט געבט א פקדון קען ער זאגן החזרתי. דא קען ער נישט זאגן החזרתי ווייל שתוך בידים מיבעיא. יעצט דא וויל ער וויסן, קען איך זאגן החזרתי מיגו דנענצי אדער נישט? וואס איז די שאלה? ווי שטארק איז די חזקה פון איינער פון פון שתוך בידים מיבעיא? איז עס קען איך זאגן קעגן דעם א מיגו אדער נישט? זאגט ער קענסט יא, מהימן, ביסט נאמן צו זאגן א מיגו קעגן דעם, אבער דו דארפסט שווערן, ווען דו זאגסט החזרתי דארפסטו שווערן, ווייל ווען דו וואלסט ווען געזאגט נענצי וואלסטו געדארפט שווערן, אויב אזוי דארפסטו שווערן ווען דו זאגסט החזרתי. די גמרא לימא די דין פון רב חסדא בפלוגתא דהני תנאי דתניא. so דאס איז תלוי בעצם אין אנדערע מחלוקת. אז וואס? נישט א מחלוקת, ס'איז תלוי, יא ס'איז תלוי אין א מחלוקת. ס'שטייט אזוי, שטר כיס היוצא ליתומים, דייני גולה אומרים נזק גבה כולו, דייני ישראל אומרים נזק גבה חציו. פיין. וואס איז א שטר כיס? א שטר כיס איז וואס מ'האט געלערנט אין איזי נשך, דאס איז א עסקה. ס'איז דא א עסקה. צוויי מענטשן ווילן טון ביזנעס, ס'איז דא א געלט שותף, ס'איז דא א investor, און א operator. דאס איז די נאטירליכע וועג פון טון ביזנעס. איז דא א א investor מיט א operator, איז זאגט די גמרא פארוואס איז נישט קיין ריבית? ס'איז נישט קיין ריבית. פארוואס איז נישט קיין ריבית? ס'איז נישט קיין ריבית ווייל די וועג ווי אזוי אונז גיימער אוועקשטעלן די עסקה גייט זיין חצי מלווה חצי פקדון. דאס מיינט אז האלב פון די געלט וואס די investor האט געגעבן האט ער געגעבן בתורת loan, און אויף די loan איז אויף די loan, meaning, דארף אויסרעדן די פראבלעם פון ריבית, די פראבלעם איז איך געב דיך טויזענט דאלער, מיין טויזענט דאלער איז guaranteed, איז א loan, יעצט דו גייסט מיך צוריק געבן 2000 דאלער, דו גייסט מיך צוריק געבן profit, דאס איז ריבית דאורייתא אפילו, יא? פיין, יעצט לאמיר נישט, so so ס'איז נישט נישט דאס די מעשה, יא ס'וועט נישט זיין ממש די ריבית דאורייתא אבער whatever, אבער עס איז זיכער א ריזיגע פראבלעם פון ריבית, און וואס איז וואס איז די solution? די solution איז אזוי, איך געב דיך א loan, איך געב דיך טויזענט דאלער, איז די טויזענט דאלער גייט מען structure ן אזוי, 500 איז א loan, און 500 איז א פקדון, יעצט וואס איז די חילוק? אויף א loan ביסטו responsible מיליאן פערצענט, ס'גייט מיך נישט אן וואס איז געשען, א loan ביסטו responsible, דו דארפסט מיך צוריק געבן מיין מיין loan, יעצט די loan וואס איך האב דיך געגעבן, אויף דעם גייט גייסטו מאכן אלע דיינע רווחים, okay? so איך געב דיך 500 דאלער, 1000 דאלער, יא? so 500 דאלער איז א loan, יעצט דו נעמסט די loan, דו ביסט משקיע, אלע רווחים וואס דו קענסט מאכן דערפון, גייסטו מאכן דערפון, אלע losses גייען זיין אויף דעם, אבער די די 500 דארף איך צוריק באקומען, okay? יעצט, נאכדעם געב איך דיך א פקדון, די פקדון איז מיין געלט, ס'איז קיינמאל נישט געווארן דיינס, און בעצם ביסטו אפילו נישט responsible פאר דעם, to an extent. און אלע רווחים וואס די געלט גייט מאכן גייט זיין מיין געלט, כאילו מיין געלט, אויב די פינף, אויב די טויזנט ווערט 2000, איז וואס גייט געשען איז אזוי, די, מ'גייט זיך סטארן fifty fifty מיט די רווחים, אבער די די ריווח וואס איך נעם גיי איך נעמען פון די האלב וואס א פקדון, אזוי איך האב נישט גענומען קיין שום גארנישט אויף די הלוואה, די האלב די רווחים וואס דו גייסט נעמען גייסטו נעמען פון די האלב פון די וואס פון די הלוואה, אויב ס'איז געווען א loss פון 500 גייט געשען די זעלבע זאך, אז די loss גיי איך נעמען, איך גייסט מיך ultimately נישט צוריק צאלן די גאנצע טויזנט דאלער, דו גייסט מיך צוריק צאלן די 500 דאלער וואס דאס איז געווען דיין loan גייסט מיך צוריק צאלן הונדערט פראצענט, אבער די אנדערע 500 דאלער לאמיר זאגן ס'האט פארלוירן א דריטל פון די value גייסט גיי גייט אראפקומען פון דארט. okay דאס איז א חצי מלווה וחצי פקדון. יעצט מ'האט געטראפן אזא arrangement, שטר, איינער געשטארבן, קומט איינער אין בית דין און זאגט פאר די יתומים, איך האב געמאכט אזא arrangement מיט דיין טאטע, איך האב אים געגעבן טויזנט דאלער. איך האב אים געגעבן טויזנט דאלער, עסקה. יעצט וואס איז א עסקה? חצי מלווה חצי פקדון. so דאס איז זיכער, יעצט די שאלה איז וויפיל האט די טאטע צוריק געצאלט, די קינדער ווייסן נישט וויפיל האט די טאטע צוריק געצאלט, יעצט מען דארף בעצם מחיה מתים זיין די טאטע דא, און מען דארף זיך פארשטעלן כאילו מען deal ט יעצט מיט די טאטע. יעצט וואס איז די שייכות דא מיט אונז? ווייל קעגן די האלב פון די מלווה איז ער זיכער נישט נאמן זאגן פרעתי שטח בידי מבוי. און again, ביי הלוואה איז נישט שייך צו זאגן נענסי, וואס איז דא אזא זאך, איך care נישט וואס איז געשען מיט דיך, I don't care ווער סאבס, דו איך דו האסט געבארגט פון מיך געלט, צאלסט מיך צוריק די געלט די גרעסטע אונס אין די וועלט. יעצט די שאלה איז די חצי פקדון, וואס אויף דעם איז ער נאמן צו זאגן נענסי? איז גייט ער זיין נאמן צו זאגן נענסי? meaning אזוי, גיי איך קענען זאגן אז ווען די טאטע וואלט דא געווען וואלט ער נישט נאמן געווען צו זאגן נענסי ממילא איז ער וואלט נישט נאמן געווען צו זאגן החזרתי מיגו דנענסי, און אויב אזוי דארפן די קינדער מיך צאלן די גאנצע ווייל איך דינג זיך מיט רב חיסדא, ווייל איך זאג אשתכח בידי מבוי. רב חיסדא זאגט אז ביי פקדון בין איך נאמן צו זאגן החזרתי מיגו דנענסי. איך וועל זיך דינגען מיט רב חיסדא, איך וועל זאגן, און לויט רב חיסדא וואלט אויסגעקומען אז פאר די קינדער גיי איך אויך זאגן אז אפשר האט די טאטע צוריק געגעבן החזרתי מיגו דנענסי. meaning בית דין גייט טענה'ן החזרתי, ווי קען בית דין טענה'ן החזרתי קעגן א שטר? ווייל ס'איז דא א טענה ווייל די טאטע וואלט געקענט טענה'ן נענסי. איז אויב אזוי איז אין די case גיי איך נאר קענען נעמען די האלב פון זיין מלווה. מה שאין כן אויב איך טענה נישט ווי רב חיסדא, על איך זאגן אז די טאטע וואלט נישט געווען נאמן צו זאגן החזרתי מיגו דנענסי, און אויב אזוי גיי איך גובר זיין די גאנצע. זאגט די גמרא דאס איז די מחלוקת. לימא דער דין פון רב חיסדא וואס זאגט אז א מענטש איז נאמן צו זאגן ביי פקדון בשטר החזרתי מיגו דנענסי איז א מחלוקת די דייני ארץ ישראל און דייני בבל. ווייל דהאי תנא דתניא שטר כזה יצא ליתומים, דייני גדול אומרים נשבה גובה כולו, דייני ארץ ישראל אומרים נשבה מחצה, איז דא א מחלוקת צו מ'קען גובה זיין די גאנצע אדער האלב, זאגט די גמרא וואס איז די מחלוקת, דכולי עלמא אית להו דנהרדעא דאמרי נהרדעא האי עסקא פלגא מלווה ופלגא פקדון, די וועג ווי א נארמאלע עסקה איז structured איז פלגא מלווה ופלגא פקדון, דמר למה פלגא מלווה מר סבר מצי אמר לאשתכח בידי מבוי, מר סבר לא לא. זייער גוט. איז דער דין פון רב חיסדא אז א מענטש ביי הלוואה איז נאמן צו, א מענטש וואס האט א פקדון בשטר איז נאמן צו זאגן החזרתי קעגן די שטר, קעגן שטר מיט די מבוי, ווייל ער האט א מיגו דנענסי, דאס איז דער דין פון רב חיסדא. דאס איז בעצם תלוי אין די מחלוקת אין דייני בבל און דייני ארץ ישראל, ווי שטעקט זיך אויס די מחלוקת? ווען איינער נעמט ארויס א שטר עסקה קעגן א יתומים, איז דעמאלטס געבט מען אים צוריק נאר די מחצה מלווה, ווייל מחצה מלווה איז ער זיכער נישט נאמן צו זאגן פרעתי קעגן א שטר מיט די מבוי, אדער אפילו די מחצה פקדון געבט מען אים אויך צוריק, ווייל אונז זאגן מיר אז אונז גלייבן דאך דארט אויך נישט אז החזרתי מיגו דנענסי. זאגט די גמרא ניין, כולי לא, כולי עלמא אית להו דרב חיסדא. והכא בהא קמיפלגי, מר סבר מיתה דפרעיה מאי אמר רב אמר, מר סבר אין מלאך המוות ידען צו, גמרא ניין, ס'קען זיין אז אז בעצם איז דא אנדערע שאלה דא, די שאלה איז ווען די טאטע וואלט ווען צוריק געצאלט, איז דא א צד צו זאגן אז ווען די טאטע וואלט ווען צוריק געצאלט, פארוואס דארף ער צאלן די גאנצע, ווען די טאטע וואלט ווען צוריק געצאלט וואלט ער געזאגט, זאג פאר דיינע קינדער, ער ווייסט זיינע קינדער דאס, ער וואלט געזאגט, און איינער זאגט אים וואס, ער וואלט געזאגט, ער איז געשטארבן פלוצלינג, וואס קען ער טון? נאכמאל, קעגן די הלוואה איז ער נישט נאמן גארנישט, מען רעדט דא קעגן די אנדערע האלב, קעגן די פקדון, איז ער נאמן צו זאגן, די ש איז איינער זאגט אז עס טאקע מען צאלט נאר צוריק האלב, מען דארף נישט צוריק צאלן די פקדון ווייל די טאטע וואלט געקענט זאגן נענטי, די אנדערע זאגט אז ווען ס'איז אמת, ס'איז דא דא אסאך א גרעסערע ראיה, פארוואס די טאטע האט נישט געזאגט פאר זיינע קינדער ער האט צוריק געצאלט די פקדון, איז אויב אזוי קען מען טאקע גובה זיין די גאנצע. די אנדערע זאגט אים צוריק, וואס הייסט דער טאטע האט נישט געזאגט, געשטארבן אין א car accident, וואס הייסט האט נישט געזאגט? ער דארף זאגן פאר זיינע קינדער יעדן טאג די ביזנעס? איז דאס איז די מחלוקת, דא שלח לרב הונא בר אבין המפקיד אצל חברו בשטר ואמר לו החזרת ולך נאמן. אה, זאגט ער אז נאמן, ער זאגט ווי רב חסדא, ושטר כסא היוצא על הדיונים נשבע וכולו, נשבע וכולו, זאגט די גמרא תרתי, איז דאך פארקערט, יא meaning אזוי, אויב נשבע וכולו איז משמע אז מען איז נישט נאמן צו זאגן אז ווען, ווייל ווען די טאטע וואלט ווען געווען נאמן צו זאגן אז ער האט צוריק געצאלט זענען די קינדער אויך נאמן, בעצם בית דין טענה'ט פאר די יתומים די טענה, און בית דין גייט נאר גובה זיין מחצה, איז דא זאגסטו מיך בעצם א סתירה, זאגסט מיך מצד אחד מ'איז נאמן צו זאגן, מהימן, ווי רב חסדא, מ'איז יא נאמן צו זאגן, מצד שני זאגסטו אז מ'נעמט פון די יתומים די גאנצע, זאג מיר תרתי, זאג מיר ניין, שאני התם דמיתא דפרעיה מאי אמר רבא, די זעלבע תירוץ די גמרא צוריק געענטפערט, רבא אמר הלכתא נשבע וגובה מחצה, okay, נשבע וגובה מחצה. בעצם מען גייט גייט ווי רב חסדא אז מיני די גמרא זאגט אז ביידע גייט ווי רב חסדא אבער דאס איז גלאטער ווי רב חסדא און וועגן דעם איז נשבע וגובה מחצה אמר מר זוטרא הלכתא כדייני גולה וואס זאגן דייני גולה נשבע וגובה וואס זאגן דייני גולה נשבע וגובה כולו okay נשבע וגובה כולו נישט ווי רבא אמר ליה רב הונא למר זוטרא אמר רבא נשבע וגובה מחצה אמר ליה ניין אנן די דייני גולה איפכא מתנינא ליה אונז זאגן מיר אז דייני גולה זענען דער וואס זאגט חציו און וועגן דעם בעצם די גמרא בלייבט מיט א מסקנא אז נשבע וגובה חציו, און די גמרא פסק'נט אויך ווי רב חסדא אז יעדע מאל איז א מענטש ווען א מפקיד אצל חברו בשטר איז מען יא נאמן צו זאגן החזרתי מיגו דנאנסי בשבועה פארשטייט זיך מען גייט דארפן שווערן אבער מען זאגט החזרתי מיגו דנאנסי קעגן די חזקה פון שטר בידים הבא.